Prizioneiru 10 resin sei hetan indultu iha selebrasaun loron restaurasaun independénsia tinan ne'e. Prezidente Repúblika José Ramos Horta sei fó indultu ba prizioneiru 10 resin iha komemorasaun loron restaurasaun independénsia tinan ne'e. Tuir Xefe Estadu, prizioneiru hirak ne'ebé sei hetan indultu ne'e bazeia ba sira-nia komportamentu no kumpre ona metade husi pena durante hela iha estabelesimentu prizionál. Sin, ha'u hamutuk parseria ho koordenasaun Ministériu Justisa, ho governu, tanba tuir lei, governu tenke aprova lista. Mas la signifika, balun governu la aprova karik, la signifika ha'u mós la aprova, lae. Ha'u bele halo desizaun seluk. Mas liuliu, koitadu, inan ruma. Mas inan ida ho oan iha Gleno, ne'e koitadu, tenke haree oinsá bele indultu, bele sai. I seluk tan, tantu ne'e, ami haree tiha ona, haree daudaun, ha'u sei halo indultu. La lembra, ha'u hanoin 10 resin ka nune'e. Tuir Konstituisaun RDTL artigu 85 kona-ba kompeténsia Prezidente Repúblika, hateten Prezidente sei rona governu atu fó perdaun ka hamenus kastigu ba prizioneiru sira. Luciano Amaral, Aderto Ximenes, GMN.